Pagsagsaganaan ng Department of Trade and Industry ken Center for International Trade Expositions and Missions ti Pannakipaset ti Pagilian iti China Asian Expo inton Setyembre. Kas Country of Honor itatuan manamnama ti agrup sa ngagasot nga MSMEs manibot iti Pilipinas a makipaset iti daytoy. Ti aktibidad ket International Trade Exposition amang italo iti nagduduma a produkto ti China ken Asian countries tapno mapapigsa dagitoy iti international market. Panggap met ti DTI nga ibida dagiti di kalidad a produkto dagiti babasit a negosyante iti Pagilian. Baban iti daytoy manamnama a mapapigsa ti trade relations ti Pilipinas kadagiti Asian countries ken iti China para iti oportunidad iti exportation of products. Malalukoy met dagiti MSME iti Rion Cordillera ang Pannakipaset iti daytoy tapno may pakita dagiti may pampanakkel a produkto. For Ka-Expo po, this is a very big market because you're not only promoting and selling to the China market, which is already big by itself, but also across ASEAN. Gusto naming i-invite lahat ng mga MSMEs natin who are looking into the China and ASEAN markets to join us in Ka-Expo.